Giyindik, kuşandık, geldik işte. Aman, aman efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınım? Hoş bulduk. Oktay Bey, Keçili'ye hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş gördük, hoş gördük. Hani keçiler nerede? Dermişim. Yalnız oğlak kebabı da çok hoş olmaz mı ya? Tam mevsiminde de değiliz ama. Ay aşkım aile misin sen de ya? Bu da kafayı bozdu kebapla. Ne yapalım? Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Bunu da söylemese olmuyor değil mi? Fikstir kardeşim. Tabii, olacak, söyleyeceğim. Canım sen bize araba dinlerken bir videomuzu çeksene ama boydan olsun, olur mu? Başladık filmciliğe ya. Bak diyorum, fenomen bayanla evlenmeyin. Niye biliyor musunuz? Her şeyi 2 kere yaparsınız. Aşkım hadi Geliyorum. kayıtlayabilirsin. Evet, başlıyorum. Siz geçin. Ben kayıttayım Naz Hanım. Doğru söylüyor. Tamam, biz sayacağız. 3, 2, 1. Ve aşkımla balayı için cennetteyiz. Bu kadar. Sağ ol canım. Aşkım ben şimdi bunu post etmiyorum, tamam mı? Sabah ışığa bakarız, eğer daha güzelse tekrar çekeriz. Ya 1 kere çekeriz, istersen 3 kere çekeriz. Sen ne kadar istersen o kadar çekeriz. Hatta ne yaparız biliyor musun? Filtresine bakarız, kalırına bakarız. He? Aşkım sen artık çözdün bu işi, bakıyorum. Helal olsun be sana. Yavrum kızım. Vallahi cennetmiş ha burası da. Böyle havası da... Tezek bu. Tezek kokuyor burası. Yalnız tamam icabında bizde sıkıntı yok. Fakat nasıl sıkıntı çıkartabilir? Oktay Bey yakınımızda ahırımız var. Bugün rüzgar bu tarafa doğru esiyor. O yüzden biraz tezek kokusu gelebilir. Ama tiny house'ların orada sadece denizin kokusunu alacaksınız. Emin olabilirsiniz. Sıkıntı yok kardeş. Bak. 2 dakikada sevdim seni ha. Neden biliyor musun? Delikanlı adamsın, harbi adamsın. Öyle doğruyu söyledin. Öyle sağa bakıp sola bakıp yalpa yapmadın. Ha yok, o olmaz bizden. Sağa sola yalpa yani. As adamsın be. Bak ne diyorum biliyor musun? Bana doğruyu söyle. Otur benim canımı, ciğerimi ye. Eyvallah. Bak aşkım sana demiştim. Gördün mü? Arkadaşım olmaz diyordum. Bak ne güzel. Sıkılmayacağın insanlar var burada. Yaman var, beyefendi var. Demiştin aşkım, demiştin. Gülüm. Ay, bu da gülüm deyip duruyor. Bir şey diyeyim mi? Yani cringe'in dibi ama hastasıyım. Ben de sana hastayım. Zalımın kızı, ben de sana hastayım. Abi şalgamları indiriyor muyuz yoksa arabada mı kalıyor? İndir oğlum. Sor ablalara mutfak neredeymiş? Ablam mutfak nerede dedi? Ablam mutfak şu tarafta. Bırakabilirsiniz. Kardeşim bak orada mutfak. Eyvallah. Ay ağzını yiyeyim bacım. Ay bu da alem adam ya. Arabanın arkasında şalgam bidonları taşıyor. Gittiği her yere götürüyor. Lıkır lıkır içerken şikayet etmiyorsun hiç. Alıştırdın beni o yüzden. Eti yanında da çok güzel gidiyor. Ha. Adana'ya gidek mi? Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Ha, hadi bakalım. Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun Oktay Bey. Merhabalar. Hadi ablası, gidelim.